Halo semuanya, pada video ini saya akan membahas bagaimana cara kerja dari switch pada mechanical keyboard. Mungkin dari kalian ada yang bertanya-tanya apa sih mechanical keyboard itu dan bedanya sama keyboard perumahan atau keyboard biasa lainnya kayak keyboard kantoran, keyboard laptop itu apa ya? Nah, jadi secara general ketika kita menekan tombol pada keyboard, contohnya ya ketika kita tekan, nah itu aliran listrik ini akan mengalir dan mentranslasikan tekanan kita menjadi suatu input pada perangkat. Jadi dia akan mengirimkan sinyal ke perangkat itu. Nah, pada umumnya kalau keyboard biasa tuh kayak keyboard laptop, dia tuh menggunakan semacam bantalan karet untuk mentranslasikan input dari tekanan kita menjadi suatu input. Itu dia menggunakan bantalan karet. Tapi kalau di mechanical keyboard ini dia menggunakan, namanya itu adalah switch. Jadi dia ada switch fisik yang ya switch mekanik di setiap bawah tombolnya. Nah, jadi ketika salah satu tombol ini ditekan, dia akan memberikan suara bunyi klik yang khas. Nah, konstruksi ini yang membuat mechanical keyboard ini digemari banyak orang. Bunyinya fisik dan tepat, sehingga feel mengetiknya tuh jadi lebih dapat. Oke, jadi keuntungan lain dari mechanical keyboard dibandingkan keyboard biasa itu adalah kita bisa mengkustomisasi, mengubah mechanical keyboard ini sesuai dengan keinginan kita sendiri. Gimana caranya? Ya, salah satunya itu adalah dari jenis switch yang dipakai. Kenapa bisa gitu? Nah, jadi kalau switch yang dipakai ini akan menentukan suara dan karakter umpan balik yang diberikan dari mechanical keyboard itu sendiri. Tapi switch itu apa sih? Nah, jadi ini ada mechanical keyboard nih. Oke, ini tuh terdiri dari beberapa komponen. Ini pertama ada casingnya, terus ini keycapsnya. Nah, di dalam keycaps ini kalau dicopot, contohnya gini ya. Nah, inilah yang namanya itu switch. Nah, oke, ini tuh switch. Jadi di dalam switch ini, kalau switch ini dicopot lagi, ini akan terlihat komponen elektronik yang menyusun mechanical keyboard ini sendiri. Oke. Nah, switch yang udah dicopot itu bentuknya kurang lebih seperti ini. Jadi ini adalah bentuk dari switch yang udah dicopot. Kalau dilihat sekilas, ini tersusun dari beberapa komponen ya. Jadi yang pertama ini yang bisa kita tekan, ini itu namanya stand. Nah, terus ini ada komponen yang menampung komponen lainnya, ini namanya housing nih, yang warna merah ini top housing yang atas, terus yang bawah ini bottom housing. Terus di bawah ini ada pin. Nah, di sini tuh ini yang berhubungan langsung dengan elektronik pada keyboardnya. Oke. Jadi sebenarnya switch ini bisa dibuka dan itu ada alat khususnya. Cuma kebetulan saya lagi nggak bawa alatnya. Jadi ini bisa langsung dibuka aja pakai cutter. Nah, ini saya akan menjelaskan komponen-komponen yang ada di dalam switch ini. Jadi cara membukanya, ini ada bagian yang mengganjal di sebelah sini. Ini bisa dibuka langsung aja. Nah, kayak gini, ini udah terbuka, dan di sisi lain juga dilakukan hal yang sama. Oke, kalau terbuka dia akan seperti ini.
Nah, ini jadi ada bagian-bagian dari switch yang udah dibuka. Oke, mungkin bisa saya jelaskan satu persatu. Jadi konfigurasi awalnya dari switch itu dia seperti ini. Begini dia ketika dibuka. Nah, ini tuh bagian yang putih ini ada stem. Nah, dia ketika ditekan dia akan kontak dengan bagian di dalam sini. Nah, ini adalah bagian terusan dari pin yang ada di bawah. Dia akan terus sampai ke dalam sini. Nah, ini tuh terdiri dari dua bagian, yaitu bagian yang ada di depan dan bagian yang di belakang. Ini adalah dua bagian yang terpisah. Jadi ketika stem ini turun ke bawah, dia akan menekan bagian yang di depan ini sehingga dia menyentuh ke belakang dan listrik dapat mengalir sehingga dapat menjadi suatu input. Nah, di bagian stem ini ada seperti tonjolan kecil. Ini adalah yang akan menekan pelat dari besi tersebut. Jadi ketika kita tekan ke bawah, nah ini tuh akan bergerak bersama dengan stemnya. Ketika dia bergerak menyentuh, nah ini baru input akan terjadi. Oke. Nah, untuk setiap switch ini setiap switch tuh memiliki karakter yang berbeda-beda. Dan komponen-komponen yang mempengaruhinya itu bisa dari jenis pair yang digunakan. Nah, jenis pegas ini dia tuh untuk setiap switch memiliki karakteristik yang berbeda-beda. Ada yang switch ini terasa lebih berat, ada yang terasa lebih ringan, ada pun yang progresif. Jadi ketika dia pertama ditekan dia terasa ringan, namun lama-kelamaan semakin ke bawah dia semakin terasa berat. Nah, ini akan mempengaruhi karakteristik dari berat switch. Kemudian untuk stemnya sendiri, nah bentuk stem ini, tonjolan di depan ini, dia akan mempengaruhi pada feel mengetik. Jadi dalam switch itu ada 3 jenis kategori yang umum, yaitu linear, tactile, dan clicky. Jadi untuk switch yang ini adalah switch yang linear. Jadi ditekan sampai dari atas sampai bawah, dia ada dalam satu gerakan yang lurus. Contohnya seperti ini. Jadi ketika dia ditekan, dia gerakannya lurus halus saja. Nah, kemudian ada switch yang tactile. Ketika dia ditekan, dia seperti ada tonjolan sedikit yang menahan, seperti bum kecil. Nah, tujuannya apa? Ini akan memberikan feedback ketika kita mengetik. Jadi kita bisa tahu apakah kita sudah menekan tombolnya atau belum. Jadi bisa dirasakan ini kalau ada tonjolan kecil. Nah, terus yang terakhir ada clicky. Clicky itu sama seperti tactile, namun dia memiliki bunyi klik yang high pitch. Contohnya ini, ketika ditekan, nah dia akan menghasilkan bunyi klik. Oke. Selain itu, komponen selanjutnya yaitu housing. Nah, housing ini juga sangat berpengaruh terhadap karakteristik bunyi pada suatu switch. Jadi housing ini untuk setiap switchnya dia dibikin dari material yang berbeda-beda. Contohnya pada ini mungkin ini materialnya dari satu jenis plastik, dan pada housing ini dia dengan jenis plastik lainnya, dan berbeda-beda untuk setiap switch lainnya. Oke. Nah, terus penggemar keyboard tuh dulu sempat menemukan keluhan, yaitu ketika switch mereka tekan, mereka merasakan suatu rasa yang kasar. Jadi seperti rasa scratchy gitu
Jadi apa ya, istilahnya gesekannya tinggi, jadi nggak halus switchnya ketika ditekan. Nah, terus untuk meminimalisasi hal tersebut, pabrikan atau produsen mulai mencari cara agar mereka bisa memanufaktur housing dengan surface atau permukaan yang lebih halus sehingga dapat meminimalisasi gesekan. Kemudian beberapa juga menambahkan seperti pelumas pada dalam switch agar terasa lebih halus, dan biasanya itu diletakkan di antara komponen-komponen yang bergerak seperti di antara stem dengan housing. Nah, itu akan membuat feel mengetik terasa lebih nyaman dan enak bagi beberapa penggemar keyboard. Nah, untuk menyusun kembali, ini tinggal disusun seperti tadi dan kemudian ditekan saja. Oke, ini sudah tersusun. Jadi untuk lebih jelasnya, karakteristik switch yang berbeda. Ini ada linear, dia langsung ke bawah saja ketika ditekan. Kemudian yang ini tactile, jadi ketika ditekan dia ada sedikit bump atau tonjolan yang memberikan umpan balik. Kemudian yang di sini ada switch clicky. Dia sama seperti tactile namun memiliki bunyi klik yang khas dari mechanical keyboard. Kemudian ada satu jenis switch lagi, yaitu switch yang silent, yaitu dia ketika ditekan tidak menyebabkan suara. Nah, switch ini mirip dengan switch yang ada pada keyboard seperti keyboard laptop atau keyboard membran pada umumnya. Nah, dan untuk setiap jenis switch yang sama, misal linear dengan linear, mereka masih bisa menghasilkan suara yang berbeda pula. Contohnya ini adalah suara dari satu jenis switch, kemudian pada keyboard yang berbeda. Nah, kedua jenis switch yang digunakan di sini adalah linear, namun mereka menghasilkan suara yang berbeda. Itu bergantung pada jenis material yang digunakan pada housing switch ini, dan juga pada stem ini juga mempengaruhi material yang digunakan, dan mungkin berat spring berpengaruh sedikit terhadap karakter suara, tapi pada umumnya suara yang dihasilkan itu bergantung pada material yang digunakan pada switch. Jadi mengapa orang-orang banyak yang lebih menyukai mechanical keyboard dibandingkan keyboard biasa? Karena mechanical keyboard itu memungkinkan banyak pilihan dalam kostumisasi keyboard sehingga dapat menyesuaikan apa yang mereka inginkan. Oke, itu saja dari saya. Apabila ada kesalahan mohon dimaafkan. Terima kasih.